Bienvenidos al Instituto Cervantes, a esta conmemoración del centenario de la escritora española Emilia Pardo Bazán. Para ello no podríamos estar mejor acompañados y quiero agradecer a los tres participantes, al profesor Eizo Ogusu, catedrático de la Universidad de Meiji, que va a moderar esta presentación, y desde España a José Manuel González Herrán, catedrático de literatura española, profesor emérito de la Universidad de Santiago de Compostela, y a la profesora Cristina Patiño Erín, profesora titular de literatura española también en la Universidad de Santiago de Compostela. Muchísimas gracias por estar ahí. Esperemos que en otra ocasión podamos invitarles aquí a Tokio para conocer esta ciudad y poder participar en una actividad presencial. Hoy conmemoramos el centenario de una mujer española pionera, no solo como escritora, sino como abanderada de lo que hoy llamaríamos empoderamiento de la mujer, un personaje apasionante que les invito a conocer. Vive en un momento de enorme interés cultural, histórico y político en España. Por ello, conocer a este personaje es acercarse a, no solo a la literatura, sino a un momento trascendental en la configuración de la historia de España, de la literatura, de la política y de su cultura. Por eso insisto en que es un personaje clave, apasionante y que merece toda nuestra atención. Nada más, muchísimas gracias por estar con nosotros. La mayoría de ustedes están en línea y los que están también ahí en el instituto. Y les dejo con el profesor Eizo Ogusu. Muchísimas gracias. まずこのエミリア・パルドバさんの人生あるいはどんな作品を書いたのかっていうところから紹介したいと思います。今日はそうですね、没後100周年、そうよね、1921年に亡くなったので没後100周年の講演会なわけですけれども、と同時になんと9月16日、パルドバさん170歳の誕生日を祝う日でもあります。で、この講演会のタイトルになっているラ・コンデッサ、女伯爵、そしてレベルデ、抵抗するっていうですね、この意味合いを紹介しながらまず始めたいと思います。まず女伯爵、 どういう感じだったかというと、とにかくこの一家というのは、パルドバさん家ですけれども、貴族主義、貴族としての誇り、貴族性に満ちた一家だったということです。で、この同時代の知識人たち、特にボールド隊になっているガルドス、 あるいはブラスコ・イバーネスというのは、なんと言いますか、極めて密接な関係をパルドバさんと持った、あるいは赤の字の人たちもパルドバさんと書簡など極めて、やり取りをした人なわけですけども、この中でもとにかくその貴族性、そうですね、貴族というとホアン・バレーラとかも有名ですけども、貴族性と同時に、貴族というと当時19世紀後半というのは 没落貴族というイメージが強いわけですけれども、さてどうか、パルドバ三家。パルドバ三家というのは、このイベリア半島、今ご覧になっていただいていると思いますけど、その北西部にあります、ガリシア地方。このガリシア地方の地方貴族の一家です。で、パルドバさんは、その港湾都市である、ラ・コルーニャ。 まあ、アコルーニャというふうに言いますけれども、そこで生まれたわけです。で、父親ホセのパルドバさんモスケーラにしろ、母親アマリアのラ・ルーア・フィゲロアにしろ、とにかく代々両家ともです。両家とも、ガリシアで、まあ、いくつもの爵位、貴族ですね、位を有する由緒ある家だった。
ということです。で、先ほども言いましたけれども、今から没落してなかった。まあ端的に言うと、ちょっと驚くような裕福な家系だった。婚姻を続けること、様々な婚姻関係によって膨大な土地を所有していたわけですね。と同時に、もう一つ気をつけてほしいのは、この父親ホセの影響で、エミリア、パルドバさんの性格が、まあ、形成されていったということです。特にホセは、エミリアに、もしいつか男にできて女にできないことがあると言われたなら、嘘だと言っておやりなさい。男と女という二つの性に対して別のモラルがあるなんてありえないのだから、というふうに小さい頃から語っていたそうです。はい。では、この裕福さを見ていきたいと思いますけれども、これはエミリアの父親のホセが購入した、今は、まあ、王立ガリシアアカデミーともなっている、まあ、生化博物館ですけども、この4階建ての邸宅で何不自由なく、まあ、育ったわけですね、エミリア。いろんなも、当時のものが残ってるんで、ぜひ、訪問していただきたいと思いますが、かつ、このいわゆる普段の邸宅以外に、こうしたいわゆる領地、ガリシア町に領地を、こういうのをパルティドスっていうんですけど、まあ、11以上、まあ、有していたわけです。で、例えばこのラ・グランハ・デ・メイラースという、いわゆるラ・コルーニャから近くにあるサダという村にあるんですけれども、ここで例えばこのメイラス農園でエミリアは自然を楽しんだわけです。ね、まあコルーニャというのはまあまあの都市なんで、自然を楽しむために郊外に行っていた。で、例えばいかに裕福だったかというと、こういう、まあ、ガリシア特有のオーレオっていうんですけど、高床式倉庫ですね。この大きさからいかに、まあ、収穫が多かったかというのも感じ取れると思います。で、それ以外に、そうですね、このガリシア町にいくつも、いわゆる館を有していたわけですけれども、パルドバサン家が使っていたのは、それと夏の秘書のために、コルーニャから、そうですね、コルーニャからずっとサンティアゴを越えてサンシェンショーという村があるんですけども、海辺の村です。このサンシェンショーにあります、これトーレでミラフローレス、こういうパッソをいくつも有していて、パッソっていうのはガルシア地方にあるいわゆる郊外の大邸宅で、その中にはいろんな、例えばオレオ高床式倉庫もあるわけですけども、ここで、この、今もあります。これが残ってるわけです。今廃墟となってますけど、この高台から、ね、海の、こう、今も近くまで家がありますけど、その頃はポツンと高台にあったんでしょう。ここで海水浴を楽しんだ。で、まあ、いかにもですね、これ、縦岩峡壁って言いますけど、このですね、こういうアルメナのあるような大邸宅。で、後ろには広大な敷地があり、ここにももう廃墟となってますけども、オーレオ、巨大なオーレオです、これ、がある。で、こうしたパソ、夏はミラフローレスでっていう形で、まあ、育ったわけですけども、では教育に関してはどうだったかというと、パルドバさんと当時の貴族の子女というのは、大体家庭教師による個人事業です。で、つまり、エミリア・パルドバさん、これちょっと注意なんですけど、学校に行ったことは一度しかありません。6歳から9歳まで、まあ、マドリッドにあるフランス語を教える学校に通っただけで、あとは、個人教授。で、まあ、残りは父親の書物による、まあ、独学ですね。アウトディダクタって言いますけど、独学の中で、まあ、好奇心を育んでいったわけです。で、そうやって好奇心を育んでいった
エミリアはなんと16歳で、まあけまあ、その当時の慣習ですね、まあここに書いてますけど、トレス・アコンテシミエントスというふうに書いてますけど、このね、1868年に3つの出来事が立て続けに起きたと。ロングドレスを着て結婚した。ロングドレスを着たということは、社交界にデビューしたんですね。で、結婚した。で、かつスペインで大変なことが起きます。1868年、初めて王位がなくなる。王が追放される革命が起きた。これが3つなわけですけれども、その年に、まあ、ガリシア地方の由緒ある、まあ、豪子、イダルゴの大地主の一家の次男ですね。次男、長男。次男と結婚する。で、この、まあ、ホセ・キローガというのは、まあ、狩猟が趣味で、田舎生活を好む、とても保守的な人物と結婚するわけです。ちょっとね、性格が違いそうですよね。そして、ちょっとまた地図になりますけど、ちょっとわかりにくいですね。サンティアゴからずっと行くと、オレンセという大きい町がある。で、オレンセに行く途中に、まあ中都市でね、ですね、カルバギーノという都市があります。で、そこから、とにかく細い道を延々と行ったその道の行き当たりにあるのが、この、ホセ・キローガの実家。これもパソですね。この山あい。今、廃墟となって残っているわけですけれども、こうした広大な領地もあるパッソです。で、この真ん中にちゃんとエスクード、紋章が見えるんですけれども、こういう広大な邸宅、今は誰も住んでませんが、あ、これですね。で、こうね、あの、そうですね、ここにエスクード、紋章が見えているんです。ここで、まあ、新婚生活を過ごしたわけです。で、これ重要です。なぜかというと、彼女の代表作となる、ロスパソス・デ・ウジョアの舞台となるわけです。で、ただし、キローガは二十歳そこそこで、まだサンティアゴ・ド・コンポステラの法学部の学生でしたので、まあ、法学の勉強のために二人でサンティアゴ・デ・コンポステーラに郷を定めることになります。まあ、キローガの学部の課題はほとんどエミリアがやっていたということですけれども、はい。で、ここでエミリアの性格を特徴づける一つのことが起きます。それは、まあ、海外への旅行です。当時の作家の中で、エミリアほど海外の作家と直接交流できた人はいません。まあ、それ裕福だったからできたわけですけれども、1868年の革命の話をしましたが、その後、ちょっとスペインが、まあ、革命の6年間に入っても、政局が混迷するわけですね。で、王のアマデオ一世も、ちょっと、まあ、王位を放棄する雰囲気になって、これは危険だということで、エミリア、夫、そして両親は海外に、まあ、亡命と言いながらも旅行です。で、旅行してここにありますように、フランス、スイス、イタリア、オーストリアでは万博を見学してという感じで、このように、海外とのコンタクトをここから始めるわけです。まあ、これに関しては、ゴンサーデス・エラン先生の方が詳しいわけですけれども。で、まあ、もう一つ面白いのは、万博見学。これから、何度も見学、万博の見学に出かけますが、そういう習慣が始まるということです。で、ホセ・キローガとの間に、エミリアは、ハイメ、ブランカ、カールメンという、こうした子供を設けることになります。ですね。まあ、名字としては、キローガ・パルドバさんという名字になるわけです。しかし、そうですね。子供が生まれ、あるいは身重の体で、パルドバさんは、1879年から、ちょっと全部の作品取り上げるのは難しいんですけども、
大体小説20作を執筆し始めることになります。で、最初がパスカル・ロペスというですね、ある医学生の自伝なわけですけれども、まあそうした中で、頑張りすぎて体調を崩して、先ほどのヨーロッパ旅行に次いで2回目の、1880年、お金持ちですから体調を崩したらフランスのビッシーに湯治に出かけるわけです。で、湯治に出かける。で、その湯治に出かけた先、帰りに寄ったパリで、なんとあのヴィクトール・ユーゴーと面会したり、まあ、この辺りで先ほど言いました夜、まあ、特にフランス、そして亡命のロシア作家たちと直接コンタクトを取るというのが始まります。で、まあ、このフランス旅行をもとに、第2作目のウンビアヘデノービオス、新婚旅行というのを書くわけですけれども、そこで、はい、パルドバさん、大変なことをやってのけます。3人の幼子を抱えたエミリアは、なんと当時の、まあ、大衆日刊誌です。ラエポカっていう、もうこれ割と部数の多い、普通にマドリッドで刊行されている日刊誌なわけですけども、そこの一面ですよ、一面、ラポルターダ、一面です。一面に今日的問題という、まあ、連載を始めることになります。で、その内容が、スペインではですね、なんていうか、アモルリブレ、自由愛とか、アナーキズムとかと結びつけられていた、これ本当ではないんですけどね、フランス自然主義についての入門書のようなものです。貴族の、それも結婚した貴族の女性がフランス自然主義を公然と支持するなんていうのは、もうハレンチな行為だったわけですよね。それで、まあ、エミリア・パルドバさんの名前は社会を賑わすほどスペイン全土に知れ渡ることになります。で、それがまたですね、ここにも書いてますけれども、これですね、当時の最も評価されていた批評家クラリンの序文を伴って単行本になって、なんと86年にはフランス語訳も刊行されています。それで終わりません。パルドバさんはこの連載を始める前に、そうですね、生まれ育ったアコルーニャ、ラコルーニャである、このタバコ工場、僕が訪れた時は廃墟になってましたけれども、タバコ工場に2ヶ月間通って、そうですね、そこのタバコ工場では労働者たちが働いているわけですけれども、特に女性労働者たちを観察して、会話をメモして、ですね、ここに、タバコ工場、ファブリカでタバコとある。見えると思いますけど、実際ここではガリシア地方で初めて女性のストライキが起きた場所です。ここで、はい、始まりました。スペインの女性で初めてですね、スペインの女性で初めて何をしたかというと、工場を舞台とした工場労働者、特に女性の労働者を主役とした小説を書いたわけ。タバコ工場で働く貧しい娘の話なんですけれども、それを書いた。で、この引用は、ちょっと読みませんけれども、その女性ヒロインが賃金の支払いを求めてストライキを、まあ、先導するシーンです。で、これタバコ工場というと、どうしても例えばフランスの研究者たちは、いやー、メリメのカルメンでもう描かれたじゃないか。違うんです。ここはもう蒸気機関がうなりを上げるような、そういう近代的な工場なんです。で、そこでストライキを打つ。こんな小説がベストセラーになった、その夫は街中で荒れむような視線を浴びせられることになります。で、夫が手厳しいコメントを受けるようになるわけです。で、そこで夫は、ね、もう
これ以上モラルに欠けた作品を書くことは断固と許さないと自然主義への支持を撤回するんだ。そんな夫の命令にエミリアが従うわけがありませんので、夫との別居生活が1884年から始まります。で、まあ、割と活動をマドリッドに移していくことになります。で、例えば先ほどの新婚の時過ごしたあのパソを舞台とした、まあ、エミリアの代表作の一つ、ウジョワの館を発表するわけです。で、ウジョワの館、これ、ゴンサレス・エランセスの、講演でも少し取り上げられますけれども、山あいの館、パーソを舞台にした、まあ、そこに、フリアンという、まあ、サンティアゴ・ド・コンポステーラで生まれ育った、まあ、なんていうんですかね、か弱い、司祭が訪れて、で、誤解によって追放されて、で、10年後に再赴任するまでの話なんですけれども、これですね、その騎乗者というのがそのフリアンです。で、ここで感じ取ってほしいのは、割とリンパ性体質とかですね、そういう医学用語を交えて、かつ色彩ですね、唐辛子のような赤みとかですね、あるいは黄色いとか黒、こういう色彩、極めてフランス自然主義的な特徴を持った描写です。で、かつ、そうですね、これは幼子ペルーチョ、ペルーチョというのはペドロの幼い名前、ペルーチョというんですけど、に無理やりそのおじいさんが、実のおじいさんがワインを口に突っ込んで飲ませるシーン、これですね、栓をしていない、まだ3分の1ほどブドウ酒が残っている瓶を取り、子供の口に突っ込んだっていうですね、こういう、まあ、残酷なまでの写実主義です。ただ、ですね、やっぱりエミリアの特徴はこれだと思います。これ、もう最後のシーンなんですけども、ペルーチョは、正妻の子供のヌーチャっていう幼子、赤ん坊を救おうと思って、先ほど言った高床式倉庫にこう隠そうとするんですけど、その中で泣き叫ぶ赤ん坊をなだめようと、こうやって昔話をします。で、そこで、これね、もう僕の拙い役ですけれども、そこにとっても幼子、幼児語を入れるんですね。スペイン語で、ウナベースの代わりに、ウナベースとかですね。ペルソーナスの代わりに、ラスプレソーナスとか、とっても、そうですね、日本語でもいわゆる幼児語っていうのはありますけども、それを入れた、これはなかなか当時では、なかなか見られない。まあ、それを、どうにか日本語に表そうと頑張ったんですけど、例えば、ピコに対してビーコとかですね、プエルタに対してポルタ、ガリシア語の幼語、幼児語なん、幼児用語なんですけれども、こういうウジョワの館を描いた。で、それでこの代表作によってスペイン全土に小説家パルドバさんの名が知れ渡るわけですけども、そこでですね、アテネオっていう後で出てきますいわゆる知識人が集まる教会で講演を任されます。ロシア小説に関する講演なんですけども、それを契機にスペインの大作家、まあ、日本で言うと時代的にも夏目漱石に相当するペレス・ガルドスとの、そうですね、なかなか難しいですけど、パルドバさんは結婚してるんですよ。3人の子もいる。ただ単に別れてるだけなんですけれども、作家の恋が始まるわけです。だいたい1887年の冬に始まったようです。二人の人目をはばかる仲がということです。で、お互い本当にいろんな影響を受け合います。なぜかというと、二人だけしか使わない、確か、レサールっていう、祈るっていうスペイン語があるんですけど、レスケアール、ベスケアールっていう、いわゆる、
キスし合う、ペチャペチャキスするっていう言葉があるんですけど、レスケアールっていう言葉は多分この2人の作家しか使ってないかもしれません。そういう関係にあるわけです。はい。で、そこで、これ、まあ、インソラスヨン、日射病という次にこれも重要な作品に、これはまあ、二人の恋が終わる契機となった作品です。1889年末に、まあ、二人の恋が終わったであろうと考えられて。で、そこで、初めて献辞を捧げるわけですが、その献辞を捧げたのが、まあ、大金持ちのホセ・ラサロ・ガルディアノ。つまり、バルセロナ万博、1888年に行われた万博で、この彼と、まあ、アバンチュールを楽しんだわけですね。それをきっかけに、ガルドスとの仲がちょっと、怪しくなっていく。ラサロ・ガルディアノ、マドリッドに美術館がありますけれども、この小説、何が重要かというと、たった1週間ほどの小説なわけですけれども、前日に、まあ、ヒロイン、これアシスタ・ボアーダっていうヒロイン、公爵夫人、未亡人ですね。公爵未亡人なわけですけれども、前日に知り合った年若いアンダルシアな男と、聖イシドロの祝祭日、マドリッドのですね、ここにいきなり二人で出かけていったっていうことです。で、その中で、これ、その小説の始まりなんですけども、やっぱり自然主義的なところがありますよね。痛み、頭の頭痛がするんです。でもこの中でお分かりのように、頭痛をしたのは本当は祭りに行ってお酒を飲みすぎたせいなのにもかかわらず、なんと召使いが日射病、日に当たりすぎたせいでしょうねって言うと、自分もそのせいでしょうっていうふうに言ってしまうんですね。しかし葛藤し合う、心の中の内面の葛藤が始まるわけですけども、その後これですね、スペインの小説で初めてだと思うんですけれども、どうして女はハンサムな男を見つけ出す権利を持っていないんだ、それを表明することが悪くと思うんだ、抑圧隠蔽され内面に留まっているものっていう、こうした、まあ、性的、女性が性的欲望を持つというような発言を、こういう小説の中でエミリアは初めて示すことになります。そして最後、この小説の最後です。二人の両手が互いを探し合い、そうですね、言葉じゃないんです、体がお互い若い、つい5日前に知り合った男性とその公爵未亡人が求め合って、なんと一夜を過ごしてしまう。で、最後一番重要なのは最後の一行ですね。アシスが何の心配もなく、むしろ誇りを持って窓を人に見せつけるようにいっぱいいっぱいに開ける。そうですね、スペイン史上また初めてです。初めて自己の性的欲望、セクシャリティに目覚めた女性を描いたわけです。で、ちょっと話はずれますけども、なんとあのお父さんホセが亡くなってしまいます。で、そのホセの遺産で、なんとこのマドリッドでのに、この邸宅、この家全部を購入してもらうわけです。自らの活動の拠点を確保したいわけですね。これ1階と3階、まあ、4階建てで、屋根裏部屋もある、これ全部です。だいたい当時で25万ペスタしたそうなんですけれども、まあそれは置いておきまして、今も残ってます。で、これマドリッド中央大学のにある徒歩数分のところにわざわざこれ借りたっていうのが重要なわけですけれども、はい。で、今もね、こういう感じで、エミリア・パルドバさんのこのプラカードがかかってますけれども、で、ここを舞台に、なんと、エミリア・パルドバさんは、そうですね、先ほども言いましたけど、エミリアは地方貴族なんですけども、そうではない。首都を舞台にして、マドリッドの上流階級との交際を深めていきます。そして、
テルトゥリアと言われる私的会合を開いていくわけです。で、貴族だけではなく、新しい世代の作家たち、先ほどのリストにもあったブラスコ・イバーネス、ウナムーノ、ペレス・デ・アジャーラ、あるいはラテンアメリカの、まあ、ニカラグア人のルベン・ダリオもここに招いたわけです。で、その結果、ラ・イネビターブレ、どこでもエミリア、もうマドリッドの社交場に行くとどこにでもエミリアが現れるというような状況になっていきます。で、この場を拠点に、先ほどは小説でしたね。小説の中で、ああいう、まあ、男女同権を求める発言をしたわけでもそうではない。公的なフェミニズム活動を始めます。で、英国の雑誌に、スペイン社会における女性の立場についてのフェミニズム論、The Women of Spain っていうのを投稿して、あるいは自分の雑誌ですね。新批評全書というのを自分の雑誌ですよ。を全ページ自分で書く。毎回100ページほどあるんですけど、自分で書いた、書きたいことを書くために自分の雑誌を編集、出版し始めます。で、かつ、それだけではなく、女性草書、ラ・ビビオテカ・デラ・ムヘールというですね、いわゆる女性の教育に役立つシリーズを出版。一番有名なのは、スチュアート・ミルの女性の霊則とかの翻訳を出すわけです。で、その他、講演によって、女性に教育の機会均等を進めるのを訴えたりします。で、それとともに、この、そうですね、これ、ちょっと、これはパティーノ・エイリン先生の講演とも関わってくるんですけども、この、もともとメイラスの農園っていうラ・グランハがあったんですが、ここに館を建設することを始めます。1894年から。で、こうした、まあ、メイラスの塔、3つの塔があるんですね。これ、パルドバさんが建造、24年を費やして建造した塔です。まあ、獣眼胸壁ですね。3つの塔がそびえているのがわかると思います。で、中央には礼拝堂もあり、自分が、まあ、埋葬されるように石像の石棺までも作っています。残念ながらここには、埋葬されてませんが。で、これがパルドバさんの書斎のあるラ・キメイラの塔と呼ばれる3つのうちの1つですね。で、ここで、まあ、ミューズのバルコニーと呼ばれる、ね、ここで執筆をしたわけですけれども、クリスティーヌ・パティーノ・エリン先生は、ここ、まあ、メイラスの塔の、この、なんていうか、ビビリオテカ図書館、この蔵書に関するものになっていきます。なぜ、他のパーソンに比べて、ここまで保存状態がいいのかっていうのは、1938年、スペイン内戦中に、ある一家に贈呈されて、その子孫たちがバカンスに使っていたからな。わけですけれども、はい、割と時間をオーバーしてきましたね。飛ばしていきましょう。で、そうですね。スペインの女性で初めてっていうところで、例えば、ロシア小説。そうですね。これで結構です。で、こうした男性だけの社交の場であったマドリッド・アテネオの会員の正会員に初めてしてもらう。あるいは文学セクションの、まあ、超チーフにもなるということです。で、最後の代表作といえるラ・キメイラですね。これ、実際に、このパルドバさん家が世話をした画家、ホアキン・バーモンテという、この画家をモデルにしたものなんですけれども、して、実際にメイラスの塔で亡くなっています、この画家は。で、まあ、これ、まあ、コラージュっていうふうに書いてますけど、もう何とも言えない、もう貴族小説であり、日記小説であり、あるいは、ちょっと神秘小説のような点もあったり、もうなかなか、あるいは、フロベールの聖アントワンの誘惑がそのまま引用されていたり、なかなかこう定義しづらい小説なわけですけれども、
クリスティーナ先生との関係でジャポニズムよる日本に関する記述だけそこから引用しておいたいと。なんとここ、このパルドバさんのメイラスの塔を舞台にしたラ・アルボラーダには、なんと、なんていうの、その、日本犬、和犬が飼われていたんですね。タイクーンって呼ばれていたみたいですけど、まあ、これはフィクションですけどね。それとか、あるいは、シンク色の漆を塗った魚。おそらく金魚でしょうか、鯉でしょうか。そういうのが、ある貴族の館では飼われている。あるいはパリの、これ、まあ、ヒロインのうちの一人ですけど、エスピーナ・ポルセルの自宅には、薩摩焼きの磁器製。こういう、まあ、パルドバさんのジャポニズムも感じられるということです。で、最後、最も有名なのは、なんと、スペインの女性で初めて、マドリッド中央大学に、新しく作られた講座の、まあ、正教授に着任するということです。ただ、ここにですね、プロポエスタレチャサーダ、大臣から提案された、その任命の提案が、学部全員のによって反対、拒絶されたり、もうすったもんだって、正教員となるわけです。ただ、ほとんど学生もいなくて、まあ多くの学生がボイコットに出たということです。ただ、まあそれを記念して、例えばコルーニャにはこうして、メネンデス・ヌーネス公園にはこうした彫像が建立されます。はい。で、もう最後となりますけれども、1920年、まあ、元の彼氏、恋人が1年前に亡くなる、ガルドスが亡くなるわけですけども、その1年後、後を追うように、パルドバさんが1921年、そうですね、今からまさに100年前に亡くなったわけです。このように、自宅から棺が担ぎ出される模様が新聞に載っている。あるいは、このプリンセッサ通りというところですね、様々な馬車が、その葬列を成しているのがわかると思います。で、今では、これ、ここにちょっと書いてますけれども、そうですね、その日のアーベーセーという新聞には、彼女の人生は生涯、耐えることのない慣習、偏見、無教養、そして女性の軽薄さと男性の嫉妬に対する闘争だった。スペインフェミニズムの知的巨頭だったのだ、というふうに、アルカラ・ガリアーノが書くように、まさにここが、抵抗する女伯爵と呼ばれた彼女の人生を今でもこの、今アルバ公爵邸というのが、プリンセッサ通りにあるんですけど、その前にこういうエミリア像が、募金によって建てられています。で、最後となりますが、こうした純白のエミリア像が建っていますので、ぜひとも皆さん方にはこの抵抗する女伯爵がうつむいて、うつむき加減でですね、行き来している人々を見つめているのを、ぜひ、マドリッドに行って見ていただければと思います。ちょっとオーバーしましたけれども、はい、終わりたいと思います。はい、で、今からは、ゴンサーレス・エラン先生に、ゴンサーレス・エラン先生、申し訳ございません。日本語でいいですか？ちょっと、オーバーしてしまいましたが、ゴンサーレス・エラン先生、本当に今、お忙しい中、パルドバさんのさまざまなイベントがコルーニャで続いているわけですが、その中、参加していただいた、まあ、いわゆるパルドバさん研究、そして、まあ、ペレーダ。の研究でも大家と呼ばれるゴンサーレス・エラン先生にバトンタッチしたいと思います。ではよろしくお願いします。Muchas gracias, profesor Augusto, por su presentación. Muchas gracias también
al Instituto Cervantes de Tokio por esta invitación. Mi lección se titula Emilia Pardo Bazán en la pantalla. Voy a poner en la misma un... Vamos a ver. Espero que esto funcione. Vamos a ver. Me interesaría que me confirmasen que están viendo esto. Sí, sí, se ve bien. Bien, bien. Entonces comienzo ya. Para comenzar cumpliendo exactamente lo que anuncia el título de mi breve lección, les propongo que veamos a Emilia Pardo Bazán en la pantalla, pero no alguna de sus obras literarias, sino a ella misma un año antes de su fallecimiento. Se trata de un curioso testimonio, hasta hace pocos años casi desconocido, ahora ya está bastante difundido, que nos presenta a la condesa en una brevísima aparición, un minuto, 50 segundos, en el documental Escritores y Artistas Españoles, que el intelectual Eduardo Zamacois filmó en 1920, es decir, el año anterior a su muerte. Este documento lo pueden ver ustedes en una dirección web, ahí la tienen ustedes, en el documental Escritores y Artistas Españoles, que Eduardo Zamacois filmó en 1920. Veámosla. Es un documental mudo, porque en esa época el cine era mudo. Bien, hemos visto a Emilia Pardo Bazán en la pantalla, con 69 años. Aunque no sea tan conocido como debiera, nuestra escritora, siempre pendiente de las novedades científicas y artísticas, mostró un gran y temprano interés por el cinematógrafo, al que se refirió varias veces en algunas de sus crónicas periodísticas. He aquí una muestra en 1915. Leo. Hoy el teatro, serio o risueño, para el caso es lo mismo, tiene un competidor formidable en el cinematógrafo. Del cinematógrafo no se hacen encomios, pero ha llegado a la perfección y entrado en los dominios del arte. Mejor que el teatro, nos da la plástica y la mímica, y en cuanto a escenografía, pone en juego elementos de realidad imposibles de llevar a las tablas. En ningún teatro se pueden exhibir mares, ríos, cataratas, cascadas, oleaje, tormentas, barcos que se hunden, gente que se arroja al agua y nada de veras, desembarcos, trenes en marcha, incendios enormes,
erupciones de volcanes, filas de camellos que cruzan el desierto, elefantes vivos, selvas, oasis de palmeras, ventisqueros de nieve. Todo ello no en figuraciones de cartón, sino tomado de la naturaleza, de un modo directo, auténtico, que es como asistir a ello. Falta solo al cinematógrafo la voz humana, que sustituyen imperfectísimamente los carteles con las explicaciones. Hemos visto ahí cómo en 1915, mientras que muchos de sus contemporáneos despreciaban o ignoraban el cine, Emilia Pardo Bazán se da cuenta de la importancia que tiene el cine y de las posibilidades superiores al teatro. Pues bien, ese interés suyo por el cine ha sido escasamente correspondido por parte de los medios audiovisuales, lo que me parece especialmente injusto para alguien que mostró hacia el cinematógrafo que entonces nacía una curiosidad y aprecio notables, lejos del desinterés, cuando no desprecio u austeridad, que mostraron algunos de sus contemporáneos. Ahí tienen ustedes dos referencias, dos trabajos bibliográficos sobre el interés de Emilia Pardo Bazán por el cine de los primeros tiempos. Pues bien, solo tres de sus relatos, las novelas Un viaje de novios y La sirena negra y el cuento El indulto, han sido llevados a la pantalla grande, y a la pantalla de televisión han sido llevados otros cinco textos: los cuentos Por el arte y La resucitada, y las novelas Los pasos de Ulloa, La madre naturaleza. Para explicarlo, les voy a resumir en esta lección lo que he escrito y publicado en algunos trabajos que tienen ahí citados, trabajos míos en los que me he ocupado de la obra de Pardo Bazán en la pantalla. La primera obra de la que nos vamos a referir, la primera película que voy a referir, es Un viaje de novios. Ahí tienen su cartel. Un viaje de novios, película dirigida por Gonzalo Pardo del Gras, que se rodó en 1947 y se estrenó en 1948. Yo no la he visto, ni conozco a nadie hasta ahora que la haya visto, pero la película existe porque hay datos en la Biblioteca Virtual Cervantes, se da referencias de la película. No, parece que no hay una copia, pero sí que fue la primera película que se hizo sobre una novela de Pardo Bazán. El mismo año, 1947, se rueda y se estrena al año siguiente, 1948, La sirena negra, de Carlos Serrano de Osma, un director de reconocido prestigio. Película que rodó sobre un guión suyo, pero también de José Antonio Cabezas, Vega Picó y Pedro Lazaga. La película está protagonizada por el inolvidable Fernando Fernán Gómez, que este año cumpliría 100 años. Fernando Fernán Gómez, una de sus primeras películas, con Isabel de Pomés y Maruja Asquerino. Esta película ha resistido mejor el paso del tiempo. Se ha repuesto alguna vez por televisión y ha suscitado algunos estudios interesantes. Si tienen ocasión de verla, se la recomiendo. Hay un trabajo excelente sobre esa película, que tienen su referencia ahí en la pantalla, de José Luis Castro de Paz. El trabajo se publicó por primera vez en 2003 en la revista Arbor, y luego el autor lo amplió en un volumen que yo coordiné con la profesora Patiño y la profesora Penas, titulado Emilia Pardo Bazán y las artes del espectáculo. Otro cuento suyo es la tercera y la última película, porque no se han hecho más que tres películas sobre textos de Pardo Bazán, las que he dicho: Viaje de novios, La sirena, sobre sus novelas, y esta es El indulto. Otro cineasta español de prestigio, José Luis Sáez de Heredia, dirigió en 1960 El indulto, sobre un guión suyo basado en el cuento del mismo título de Pardo Bazán.
protagonizada por Pedro Armendáriz y Concha Velasco, actriz que aún vive y continúa trabajando en cine y en teatro, con algunos actores secundarios muy reconocidos en el cine español, hoy es una película, y lo debo decir, justamente olvidada. Realmente, si alguna vez se recuerda El indulto, la película, es más por el prestigio de la autora del cuento, Doña Emilia, cuyo cuento, El indulto, es uno de los mejores suyos, pero en esta película el cuento es sometido a un innecesario alargamiento. El cuento podía dar para una película corta, pero no para los 90 minutos de una historia que se podía contar brevemente. Y de hecho, la película no ha merecido mucha atención. En todo caso, hay un trabajo que les recomiendo, tienen la referencia en la pantalla, de la profesora Carmen Becerra, que es un estudio de cómo la película de Sáenz de Heredia adapta el cuento de Pardo Bazán. A esos tres títulos que he mencionado, Viaje de novios, La sirena negra, El indulto, se reducen las películas basadas en relatos de la escritora coruñesa. Pero es procedente incluir aquí, puesto que en realidad también son cine, las versiones hechas para televisión, que tienen más interés, tanto por su calidad como por su notable difusión. La primera es Ópera en marinera, de Pilar Miró. Tienen ustedes ahí el enlace en la que la pueden ver. Entran en la página web de Televisión Española, en la ventana a la carta, y ahí pueden ver ustedes esa película de Pilar Miró, algo menos de una hora, que dirigió esta gran cineasta ya fallecida. La primera vez que la televisión mostró a sus espectadores un relato de Pardo Bazán fue en 1974, cuando la recordada Pilar Miró, que aún no había tenido ocasión de demostrar toda su extraordinaria valía, sus grandes películas son de los años posteriores, Pilar Miró, sobre un guión de Rafael Salvia y Rafael García Serrano, dirigió para el programa Cuentos y Leyendas su lectura de uno de los cuentos de marinera, más bien novela corta, titulado Por el arte. Con el título de Ópera en marinera, se emitió en Televisión Española el 14 de enero de 1975. Y desde entonces se ha repuesto varias veces y, repito, la pueden ver ustedes en la página web de Televisión Española, en el enlace que ahí consta. Su asunto se puede resumir así. Estévez, empleado de Hacienda en Madrid, es destinado a Marineda, pequeña ciudad de provincias, lo que constituye para él un verdadero destierro. Por eso dice que es la expulsión del paraíso. Dada su pasión por la ópera, porque estaba acostumbrado a las delicias del llamado paraíso o localidades altas del Teatro Real, y solo podrá revivir esta experiencia, aunque muy devaluada, cuando el empresario del Coliseo o Teatro de Marineda organice una breve temporada lírica. La ocasión le servirá a Estévez para sentar cátedra de entendido entre los provincianos, pero también para descubrir en la ópera y en sí mismo facetas desconocidas que atañen a la esencia del arte y a las diversas formas de disfrute estético. Un tema demasiado trascendente para los requerimientos del medio televisivo y que la adaptación diluye hasta casi la tergiversación. Ya lo anuncia el cambio de título. Si el cuento de Pardo Bazán constituía una reflexión por el arte, sobre el arte y su sentido, la película de Pilar Miró se queda en el apunte costumbrista para mostrar los efectos de algo insólito, la ópera, en el ámbito provinciano de Marineda. De modo que Ópera en Marineda intensifica esos toques costumbristas tanto en el tratamiento de los personajes, que salvo el protagonista constituyen una mera galería de tipos costumbristas convencionales, como en la configuración de los ambientes y las situaciones. Pero, por otra parte,
Pilar Miró enriquece la historia pardo-bazaniana desarrollando una de sus posibilidades implícita en el asunto, pero que el texto literario solo podía sugerir. Me refiero a las representaciones operísticas, que en el original son simples menciones, pero que en la pantalla adquieren gran relevancia, hasta el punto de ocupar gran parte del tiempo filmado. Algo que, podemos suponerlo sin riesgo de equivocarnos, tal vez no estaba previsto por los guionistas, pero que Pilar Miró lo hizo dejándose llevar por su gran afición al género. Hay que advertir que Pilar Miró, en aquella época en Televisión Española, dirigió la retransmisión por televisión de algunas óperas y ella era una gran aficionada a la ópera. De hecho, una de sus mejores películas, Werther, es una actualización de la ópera de Massenet basada en la historia de Goethe. De modo que en esta versión ópera en Marineda, respetando el asunto y el tono del relato original, Miró potenciaba sus posibilidades musicales, convirtiendo aquel mediometraje, son unos 54 minutos, en un sucesivo recital operístico. Y a lo largo de esos minutos asistimos a diversas arias de óperas como Il Barbiere de Siviglia, La Sonámbula, Norma, Lucia de Lammermoor, Rigoletto, La Traviata, Hernani, Marina, Tosca. Es, digamos, quizá lo que hoy nos parece lo mejor de esa versión. Sobre esa adaptación existe un trabajo cuya referencia tienen en pantalla, un artículo mío titulado Pilar Miró adapta a la televisión un cuento de Emilia Pardo Bazán. Está publicado en un libro que se publicó en Zaragoza en 2007 y al año siguiente se volvió a recoger en otro volumen que ya mencioné antes, Emilia Pardo Bazán y las artes del espectáculo. En este caso, el caso de El Regreso, no les puedo mostrar el cartel de la película porque no creo que lo haya, sino simplemente una captura de pantalla del anuncio de su programación en Televisión Española en noviembre de 1975. Es una versión bastante menos valiosa, mucho peor, y lo que es más importante, es inaccesible. Si quieren ver ustedes El Regreso, tendrán que hacer como yo hice en su momento, y la cosa no es fácil, es pedir permiso en los archivos de Televisión Española y ver la copia que tienen grabada en Televisión Española. No la han incluido en su página web, probablemente por derechos de autor, o tal vez porque no es muy valiosa, pero tiene su interés, más que por la traducción, por la traición. Esta versión en el programa Cuentos y Leyendas se estrenó el 28 de noviembre de 1975. Llamo la atención sobre la fecha porque es una fecha importante. Era exactamente el día en que terminaba la semana de luto oficial que hubo en España por la muerte del general Franco, el 20 de noviembre. Fue algo absolutamente inoportuno si recordamos el asunto del cuento original. El cuento original de Pardo Bazán, que se titulaba La Resucitada, que Pardo Bazán había publicado en 1908 y que recogió en su libro Cuentos Trágicos, es una historia muy especial. Su protagonista es una mujer que ha muerto y que regresa a su casa desde la cripta funeraria donde su cuerpo, aparentemente sin vida, había sido depositado. Esta mujer regresa a su casa y, decepcionada por el frío y hostil recibimiento que recibe de su esposo y de sus hijos, niños aún, de sus criados y de sus amigos, decide volverse a la tumba, porque se da cuenta de que no es bien recibida. Como alguien dice en el cuento, de donde tú has ido, no se vuelve. Sospecho
que los responsables de de programación de televisión española ni habían leído el cuento ni habían visto esta versión filmada, puesto que la exhibieron y hay constancia de que se exhibió el 28 de noviembre de 1975. Yo no la vi entonces, la he visto mucho después. Pero me pregunto, ¿qué pensarían los espectadores de televisión española, aún impresionados por los acontecimientos de aquellos días, el entierro de Franco, su funeral, de ese viaje de ida y vuelta, protagonizado por alguien que resucita y no es acogido con la alegría que era de esperar? No sé si esa es la razón que explica el olvido en que ha caído este mediometraje, aunque se ha remitido algunas veces por televisión española. Dirigido por Francisco Rovira Veleta, con guión suyo y don José Manuel Martín, que es uno de los actores, visto ahora resulta una interesante versión que no es totalmente fiel al original, cuyo sentido altera gravemente. Por otra parte, para llenar casi una hora con un texto que en cualquier edición ocupa menos de 4 páginas, amplía el marco temporal, refiriéndose a los antecedentes remotos e inmediatos del suceso y desarrollando asuntos que el texto solo enunciaba. Aunque la más grave traición está en el doble final que propone la versión filmada. Tras uno que respeta la historia original, la resucitada, decepcionada, vuelve a su cripta funeraria, se añade otro final alternativo, mucho más tranquilizador, que tergiversa el sentido del original y convierte aquella inexplicable resurrección y sus lamentables consecuencias en un caso de catalepsia. Les cito dos trabajos, los dos únicos que conozco, que yo mismo he publicado en la revista La Tribuna. El primero es una da noticia y resume la película El regreso sobre el cuento de Emilia Pardo Bazán, y el segundo trabajo ofrece un resumen detallado, una descripción del contenido, puesto que no hay publicado el guión y no es posible ver la película, simplemente la detallo en las secuencias que tiene. Pasamos así a la obra más importante que se ha hecho en televisión y también en cine sobre Pardo Bazán, Los Pazos de Ulloa, de Gonzalo Suárez, de 1985. Esa película la tienen ustedes comercializada en vídeo, en DVD, en Blu-ray, y también la pueden ver en cualquier momento en televisión española. Y me consta, porque tengo datos de ello, que es una de las series clásicas de televisión española que más se visita, con Fortunata y Jacinta y La Regenta, las tres grandes novelas españolas del siglo XIX que Televisión Española convirtió en series de televisión. En 1985, 10 años después de la anterior, de Ópera en Manidea, Televisión Española volvía a los relatos de doña Emilia con la adaptación más importante de cuantas me vienen ocupando. Es la serie que dirigió Gonzalo Suárez, sobre un guión firmado por él mismo, por Manuel Gutiérrez Aragón y por Carmen Rico Godoy, que se tituló Los Pazos de Ulloa, aunque en realidad adaptaba las dos novelas, Los Pazos de Ulloa y su continuación o segunda parte, La Madre Naturaleza. De sus 4 capítulos que tiene la serie, los 3 primeros corresponden a Los Pazos de Ulloa y el 4 a La Madre Naturaleza. Desequilibrio que se justifica por la desigual densidad argumental de ambas. En los 3 primeros capítulos se respetan con bastante fidelidad las líneas generales, contenidos, organización y desarrollo de la materia argumental. No solo son mínimas las supresiones de episodios, asuntos y personajes, sino que las sucesivas secuencias siguen el orden de los sucesos según el orden que se cuentan el original. Como vamos mal de tiempo, voy a suprimir algunas cosas, simplemente voy a darles algunas referencias bibliográficas de trabajos que existen sobre la serie Los Pazos de Ulloa. Les recomiendo, hay un trabajo de Costa Villaverde en un volumen publicado en Irlanda, 2 trabajos míos publicados en distintas revistas,
otros dos trabajos más recientes tienen ustedes, y el de Herrero Figueroa, una pardomazanista recientemente fallecida, en un libro sobre Pardo Bazán. Como no puedo ocuparme detenidamente de toda la película, voy a mostrar solamente su comienzo y su final. La historia comienza con la llegada de Julián a Los Pazos, y para que puedan comparar el texto con la imagen, tienen ustedes ahí los párrafos iniciales de la novela. Por más que el jinete trataba de sofrenarlo agarrándose con todas sus fuerzas a la única rienda del cordel y susurrando palabritas calmantes y mansas, el peludo rocín seguía empeñándose en bajar la cuesta a un trote cochinero que desencuadernaba los intestinos, cuando no a trancos desigualísimos de loco galope. Demostraba el jinete escasa maestría hípica, inclinado sobre el arzón, con las piernas encogidas, a dos dedos de salir despedido por las orejas, leíanse en su rostro tanto miedo al cuartago como si fuese algún corcel indómito reversando peinadas y bríos. A punto estuvo el clérigo de besar la tierra, merced a la huida que pegó el rocín con las orejas enhiestas lecos de terror. El caso no era para menos. A cortísima distancia habían retumbado dos tiros. Bien, hay unos tiros, es lo que vamos a ver ahora en la secuencia inicial. Bien, hemos visto esa secuencia inicial de la serie. Julián montado en esa pobre cabalgadura y vigilado por esa mirada infantil, ese niño que es Perucho, montado en la pobre cabalgadura donde van también su maletín y paraguas, baja por una cuesta entre árboles y al sonar unos tiros cae derribado al pie del cruceiro. Pues bien, para que mejor puedan notar la comparación que enseguida haré, veamos la secuencia final del capítulo tercero de la serie, que nos muestra a Julián subiendo penosamente por ese mismo sendero entre árboles, ahora tirando de las riendas del borriquillo que lleva sus maletas, mientras vuelve a sonar la canción de aire vagamente popular que habíamos oído en una de las secuencias iniciales. Una canción que dice: un día llegó un viajero en un burro viejo y trotón, ligero llegó de equipaje, cargado en su corazón. Iba a los pazos de Ulloa, lejos del mundo y de Dios. Iba a los pazos de Ulloa, cargado su corazón. Julián a Santiago, y medio año después supo por las esquelas que la señorita Nucha había muerto. No sintió pena, al contrario, le invadió un sentimiento de consuelo porque pensó que Nucha, en el cielo, estaría desquitándose de lo sufrido en esta tierra miserable. Ese es el texto que han visto ustedes traducidos en imágenes. Notemos el reflejo o paralelismo inverso que ya estaba sugerido en el texto de la novela. La novela dice: la salida de la casa solariega, la ascensión por el camino
que el día de su llegada le pareció tan triste y lúgubre. Y ello da pie, da sentido a ese plano final. Aquella triste y lúgubre impresión primera ha resultado ser toda una premonición, cuyo simbolismo alcanza a toda la historia de los Pazos de Ulloa. Hay, pues, una cierta circularidad en el proceso narrativo. La historia se cierra en el mismo lugar en que se abría, pero con sentido inverso, bajando la cuesta, subiendo la cuesta. Y la canción que se repite intensifica aquel paralelismo. Para terminar, quiero referirme a una película que probablemente ustedes no conozcan, pero que tiene mucho que ver con lo que en esta lección nos viene ocupado y cuyo título a ustedes les sonará. Me refiero a la película que dirigió Zaza Ceballos con el título de La Condesa Rebelde y que no es la adaptación audiovisual de ningún texto de Doña Emilia, sino un biopic que la tiene por protagonista. Rodada en 2010 y 2011, se estrenó en La Coruña en septiembre de 2011, se exhibió por primera vez en la Televisión de Galicia en abril de 2012 y se ha repuesto varias veces, la última en enero de este mismo año. En ese enlace que tienen ustedes pueden ver, aunque no gratuitamente, esa película que les recomiendo. A lo largo de los 96 minutos, Ceballos, sobre un guión suyo y de Puri Seixido, pasa revista a diversos acontecimientos de la peripecia vital de Emilia: la crisis de su matrimonio, sus estancias y relaciones en París, su affair con Pérez Galdós, su lucha para que las mujeres puedan ingresar como socias del Ateneo, sus éxitos como escritora y conferenciante, hasta llegar una cátedra en la Universidad Central. Todo ello mientras elabora su obra literaria. En la película se mencionan La Tribuna, La Cuestión Palpitante, Los Pazos de Ulloa, La Madre Naturaleza, La Revolución de la Novena en Rusia, Insolación, El Nuevo Teatro Crítico, mezclado con episodios ficticios pero verosímiles que explican rasgos de su personalidad. Siendo una película de ficción, puedo garantizar el rigor que se muestra, recrea e interpreta la personalidad de Pardo Bazán. No puedo ser totalmente objetivo sobre este film que conozco desde que era un proyecto y cuyos sucesivos guiones pude leer, corregir y discutir con su directora, que finalmente me pidió que constase como asesor histórico literario de la película. Para que se animen a buscar y ver esa película, La Condesa Rebelde, veamos una secuencia. Doña Emilia y don Benito, de cuya relación nos habló antes el profesor Oguso, comparten el lecho, pero no se preocupen, solo para jugar a las cartas. Académico. Algunos miembros son ya muy viejos y habrá más vacantes. Entonces tus méritos serán indiscutibles. ¿Por qué habrían de decir que no? Al fin y al cabo no eres mujer. Te toca. Ya sé que prometí no hablar más del tema, pero no me malinterpretes. No juzgo solo la academia, juzgo a toda la sociedad. Sé de sobra que muchos piensan que estoy loca por querer vivir de mi profesión, ganar dinero y ser independiente. Porque en este país las mujeres o reinas o estanqueras. Y en el medio nada. Escobar. ¿Y cómo va tu novela? La estoy terminando. Al final le voy a dejar el título. Era Insolación y se quedará con Insolación. Y acaba bien, claro, con matrimonio católico y todo eso. ¿Qué tienes en contra de los finales felices? Nada. Salvo que tienen muy poco que ver con la vida. En la vida las historias casi nunca tienen un final redondo y venturoso. ¿Quieres tirar? ¿Porque los hombres os fastidiáis todo? ¿Eso es un reproche? No. ¿Y los ensayos de realidad? ¿También van bien? No me quejo. La actriz principal, la tal Concha. Dicen que es muy guapa. Escoba. ¿Por qué no puede haber finales felices en la vida como en las novelas? Pues porque el final siempre es la muerte, cariño mío. Claro que como tú piensas ir al cielo, por eso crees que la vida tiene un final feliz. Pienso ir al cielo y pienso verte allí. A ti y a mí San Pedro nos va a dar con la puerta en las narices por pecadores. De eso nada. Yo entro en el cielo seguro. No consigues entrar en el Ateneo y vas a entrar en el cielo. No me hables del Ateneo. Soy lo bastante buena para dar conferencias, pero no para ser socia. Mejor para ti. 10 pesetas al mes que te ahorras. No te burles.
¿Debo de conformarme con que se me niegue cualquier cosa que merezca por justicia solo porque llevo faldas? Claro que no, pero los señores del Ateneo no son precisamente generosos. Yo no pido favores, ni quiero ganar nada que no merezca. Por mí, de acuerdo. Pero no sé si te has dado cuenta de que has vuelto a perder. No te olvides de mí mientras estás en La Coruña. Y tú cuídate. Y duerme bien. Y come. Y no fumes tanto. Si no te cuidas, me voy a enterar. ¿Tienes un espía en mi casa? Sí. Tu loro me cuenta todo lo que haces. Pues le voy a tener que retorcer el pescuezo para que no te cuente mis indiscreciones. De esas me enteraré de todas formas, corazón. Madrid está lleno de cotillas. Bien, no quedaría completo este repaso a la presencia de Emilia Pardo Bazán, su obra y su personalidad en el cine y en la televisión, si no mencionásemos los varios documentales y programas educativos que se ocupan de nuestra escritora. Como no tenemos tiempo de referirnos a ellos, me limito a recomendarles que los busquen y los vean en la red. Hay varios indicados. Espero que lo que les he dicho les ayude a conocer a nuestra autora y a su obra. Pero no olviden el consejo más importante. Ninguna versión audiovisual puede sustituir a los textos. Lean la obra, las novelas, los cuentos, los artículos periodísticos, los libros de viaje, los ensayos de doña Emilia y también, ¿por qué no?, sus poemas y sus obras de teatro. Y muchas gracias por su atención. Gracias, profesor. Veo ni un otro. Profesor, ¿puede dejar de compartir la pantalla, por favor? Sí, es lo que quiero hacer. Vamos a ver, es que lo quiero anular, pero no. Creo que parte arriba, en el verde, puede como deja de compartir. Y ahora le toca. Ah, ahora sí. Ya está. Muy bien. El tiempo de pregunta y respuesta, ¿no? では、ちょっと日本語で質問を読ませていただきます。じゃあ通訳の方お願いします。今年は没後100周年ということですが、どんな記念イベントが現地では行われているのでしょうか。Por mi parte debo decir que es imposible. Yo creo que todos los días aparecen en la prensa noticias al respecto. Homenajes, presentaciones de libros, publicaciones, congresos, etc. Exposiciones, ahora mismo hay una magnífica exposición en Madrid sobre Pardo Bazán. Hubo una exposición en Santiago sobre su relación con Santiago de Compostela. Esa exposición de Madrid va a trasladarse a Coruña. Insisto, es realmente imposible enumerar, yo al menos, no, aunque me lo supiera que me iban a hacer esta pregunta, yo hubiera traído la lista, probablemente serían más de 2 páginas de actos, actividades, muchísimas. Realmente yo estoy sorprendido y asombrado del eco que está teniendo en la sociedad española el centenario de Emilia Pardo Bazán. Realmente sorprendente. Probablemente porque el feminismo ha reconocido en ella una de sus pioneras. Por mi parte, es lo que puedo decir. Gracias, profesor, por la noticia. Y ahora. ではもう一つ。舞台化、舞台ですね、シアター、テアトロについてなんですけども、彼女の作品で、ラ・トリブーナというのと、ロス・パソス・デ・ウジョーア、この作品について、舞台化、テアトロになっていると思うんですが、そのあたりについて教えていただけますか。Bueno, en realidad, han sido llevados, pero aún no se han estrenado. Hoy mismo, esta tarde, si no estoy equivocado, se estrena en un teatro coruñés la versión teatral de Los Pazos de Ulloa. Yo he leído el texto,
pero no he visto el espectáculo. Lo veré cuando venga a Santiago, que viene dentro de un par de semanas. Y la semana que viene, también el jueves, se estrena Cigarreiras, que es una versión teatral de La Tribuna. De esa puedo dar una referencia porque asistí la semana, hace un par de semanas, a uno de sus ensayos y es una versión excelente. Así como el anterior, por lo que he leído el texto, Julián cuenta al público la historia de los Pazos de Ulloa y se escenifican algunas situaciones de la novela, las más importantes. En el caso de Cigarreiras, doña Emilia recibe la visita de una antigua cigarrera que viene a pedirle un favor y entonces doña Emilia evoca, recuerda su novela. Y en escena asistimos a algunas de las escenas de la novela La Tribuna. Repito, ninguna de las dos se ha estrenado, se estrena una hoy y otra la semana que viene. Y luego circularán por distintas ciudades españolas. Y hace algunos años se estrenó una versión de Insolación, que yo vi y que está bastante bien, pero no tengo noticia de que se haya repuesto. Hay algunos otros espectáculos teatrales basados en Pardo Bazán, como diálogos entre Galdós y ella a partir de sus cartas, que yo no he visto, pero los dos títulos que han mencionado son, yo creo, que lo más importante, aunque quizá mi colega pueda añadir alguna otra información. ありがとうございます。ではこれ最後の質問でさせていただきたいんですが、参加者の方から、私は卒業論文でエミリアを取り扱おうと思っております。彼女の思想を知る上で欠かせないという文献がありましたら教えてください。Yo no sabría decirlo, no sabría decirlo, porque una obra tan inmensa como es la suya, es difícil de sintetizar. Yo cada vez me animo más a recomendar sus cuentos, porque los cuentos a veces en cuatro páginas se ve el talento enorme de la escritora. Como supongo que una tesis doctoral debe centrarse en algún aspecto, si quiere centrarse en sus novelas, yo le recomendaría Los Pazos de Ulloa, La Madre Naturaleza, La Tribuna, Insolación, Morriña. Si quiere centrarse en los cuentos, cualquiera de ellos es bueno. Si quiere centrarse en su feminismo, La Mujer Española, los cuentos feministas, que la profesora Patiño antologó, también su ensayo La Educación del Hombre y de la Mujer. Pero también hay dos aspectos de la obra de Pardo Bazán que casi nadie ha estudiado y que, bueno, hay una tesis doctoral, hay algunos estudios, su teatro. Y también otro aspecto menos conocido todavía, su poesía. Yo no sería capaz, no me atrevo a recomendar un solo libro para sintetizar la obra de Emilia Pardo Bazán. Muchas gracias, profesor. So es ne. Sensei ga cuento, tanpen tuyu no susumerare te imashita kedomo, chotto chuui ten wa 短編600以上書いてますんで、うまく選ばないと大変な作業になるっていうのを伝えていただければと思います。では、これで、あ、プロフェッサー、あれ？じゃあ、あ、gracias, profesor. Y ahora le toca a la profesora Cristina Patiño Erin, ¿verdad? Sí. Hola, buenas. Hola. Hola.Parece que hace buen tiempo. Ahora está usted en Coruña. Efectivamente. Parece hace buen tiempo, uh-huh. Allá en Galicia. Sí, un sol radiante. Oh, muy bien. Aquí ya hace fresco en otoño. Soda, nihongo. Cristina Patiño Erin sensei wa saisho no卒業論文からずっとパルドバさんを、おやりになってまして、もうそれからも、さまざまな、例えば先ほどのですね、メイラスの塔っていうあの建物ありましたけど、あそこの、例えば、
どんな蔵書があるかとかいう調査にも参加なさっている、方で、これからもういろんな発見をこれからしていただけるような方です。Bueno, entonces, Cristina Patino Erin, ¿puede empezar? En el mes en que florece el Kei, envío un saludo cordial desde Marineda y mi agradecimiento al Instituto Cervantes de Tokio, la antigua Edo. Recuerda Noguchi los versos finales y lúdicos a un tiempo de Hiroshige. Mi pincel dejo en la capital oriental y voy de viaje al país del oeste a contemplar sus vistas. También ese trasiego entre el este y el oeste, entre oriente y occidente, entre el sol que nace y su ocaso, es la vida y es el arte de pintarla y de contarla para Emilia Pardo Bazán. Pocos artistas tan conscientes y sensibles a ese dinamismo. Un paraíso situado en el oeste, en la tierra pura, conduciría a la paz y la armonía, a la iluminación. Los dibujantes del ukiyo-e, como Hiroshige y antes Hokusai, la buscaron con el pincel y el color, la vieron. A esa iluminación llegó Emilia Pardo Bazán, una escritora nacida en el extremo occidental de la península ibérica en septiembre de 1851, dos años después de la muerte de Hokusai, al que llamaría excelso Goya nipones. Se halla Hokusai muy vinculado a ella, a tenor de un documento de gran valor y hasta ahora no filiado debidamente, que he podido localizar en su biblioteca, tan presente y tan ignota a la vez. Investigadores y curiosos que la visitan y consultan en su sede de la Real Academia Gallega y acceden a ella mediante el catálogo de sus fondos, editado en 2005, no logran hacerse una idea de la magnitud del empeño bibliográfico de la escritora. Ella reunió al filo de los siglos XIX y XX un conjunto extraordinario por la sistematicidad de sus colecciones, la representatividad y la rareza de los títulos, por la coherencia y el uso práctico de las obras que manejó con asiduidad de erudita, aunque no quisiera nunca ese calificativo y rehuyese también el fetichismo de los libros. En el albor de los años colocaba su nombre con el de la fecha de la adquisición en el reverso de la portada. Firmaba con su letra infantil su manual para aprender francés, practicándolo, Emily, y llegaba a señalar las circunstancias que lo condujeron al haber de su biblioteca. Dispuso después un orden por materias que facilitase la consulta. Los libros leídos y vividos fueron sus principales herramientas de trabajo, su compañía más leal. Se hacía con ellos en los viajes al extranjero que prodigaba, en los prolongados meses de invierno en Madrid, en el intercambio con otros colegas y amigos, por suscripción postal, por donativo de jóvenes noveles que buscaban el bautismo honroso en las letras por el conducto de un prólogo, una reseña o una carta de recomendación suyos. Porteadora de libros, fue constante y denodado su acarreo bibliófilo. Como bandadas de pájaros se posaban en su mesa escritorio para pasar luego a los anaqueles de sus librerías con su número particular. Los trayectos que debían salvar en baúles y cajones, en embalajes que debían prever incomodidades y golpes en diligencias y ferrocarriles, los convertían en piezas señaladas, privilegiadas, piezas que, como aves posadas en nidos pasajeros, venían a ocupar su definitivo cobijo en el registro de las Torres de Meirás, la casa que construyó para ellos.
Allí levantó el edificio de sus libros, el Palacio de la Memoria. Fichas y papeles timbrados con el sello Biblioteca de las Torres de Meirás proclaman un rigor clasificatorio y catalogador que vela por la preservación del conocimiento. Hay postales en las que se fotografía en la Biblioteca Baja de las Torres, que a unos 14 kilómetros de su ciudad natal sucedieron a la antigua granja del mismo nombre, grabando en piedra su gloria literaria. Su creatividad y el archivo de su indesmayable curiosidad libresca allí se asentaron. Esa pertenencia, ese estrecho vínculo entre el edificio, que es vivienda, salón, dormitorio, pero sobre todo albergue de sus libros y lugar o habitación de su labor creativa, se orienta a la luz del este que inunda el balcón de las musas, el centro de su actividad asertiva. Los crepúsculos incitan al sosiego de la conversación, a las lecturas reposadas, a la llama inspiradora. Su ansia de ver erigida su casa-palacio, su refugio intelectual y espiritual, nace de que es posible, merced al pulso tenaz de su escritura. Orden, interdependencia, organicidad, ósmosis de los libros rigen el ecosistema bibliográfico cuyo continente y contenido el Estado español puede recuperar al fin tras los 80 años de la usurpación y la ocupación franquistas. Pardo Bazán dibujó con el pincel que es pluma el mapa del territorio, un orden y una brújula, como diría Irene Vallejo. Otorgó signaturas topográficas a cada pieza de su amada biblioteca, adjudicó un puesto único a cada elemento, libro, revista, mazo de cartas, joya bibliófila, documento notarial, estampa, consciente de poblar una fortaleza pétrea en cuyos muros los libros florecerán a salvo. Los relativos a México, por ejemplo, superiores al millar, han de contener su identificación y su número respectivos, de tal modo que pueda encontrar la referencia para la cita, para la glosa, para la reseña, sin dilación, o bien a beneficio de inventario en el índice de libros recibidos, apartado que reservó en su nuevo teatro crítico para llevar control y acusar recepción de los títulos ultramarinos que arribaban a su aldea en las Mariñas de Betanzos, uno de los sitios más poéticos y bonitos del mundo, como lo llamó. Como un sello japonés, con su tampón rojo vibrante, el marchamo oficial que los identifica detalla datos de librería, estante y número, y atribuye dígitos que se inscriben manualmente. Así, con ese marcaje neto que instituye la propiedad de sus títulos, dota de un espacio único e intransferible a cada obra, a cada documento. También a los raros y curiosos, a los incunables, que los hubo, más de una decena. Cuando Franco tome posesión fraudulenta y tenga que adaptar la propiedad, una propiedad que tanto mimó Emilia Pardo Bazán, la escritora que la sufragó con su peculio personal y con el esfuerzo de su trabajo, su mayor vanagloria, encargará Franco que se efectúe un registro, que se renueven estanterías y se reparen los daños de un incendio, el de 1938, que no será el único. Otro, ya muerto el dictador, afectará a los libros 40 años después. En 1978, sobrevenido ese fuego, como muestran las fotografías de Martí Villar de Francos, los libros heridos, mutilados o consumidos irán pasando a mejor vida en pro de los que se han salvado de la quema. El rastro calcinante de esos fuegos aún puede verse en las cicatrices de muchos de ellos, en Tabernas 11, a donde irán llegando tras un informe pericial, como en los que queden en Meirás. Es urgente rehabilitar su cuerpo y su alma. Son libros que cuentan mucho, una historia de rigor, entusiasmo y energía, pero también de desdicha y abandono, de silenciamiento. Sin embargo, arden mal, alienta en ellos, pese a todo, la voluntad centrípeta de allegar el bosque del conocimiento, del estudio, el legado de quien fue su principal promotora, su genius loci, y les insufló su testamentaria condición patrimonial. Es preciso cobrar conciencia de la compleja conformación de dicha biblioteca, obra de toda una vida dedicada a ella y de varias generaciones de su familia.
dispersa hoy en varias ubicaciones, se halla mayoritariamente reunida en la que es sede actual de la Real Academia Gallega y archivo y biblioteca de quien donó el edificio. De las dos sedes principales, solo una es accesible públicamente hoy en día, la de la coruñesa calle de Tabernas, con unos 8.000 títulos. Cerca de 3.000 languidecen en las torres de Meirás esperando convertirse en propiedad del Estado. El litigio judicial, que aún sigue sin resolver, está en marcha por la contumaz reclamación de los nietos de Franco. En 2017, a instancias de la Real Academia Gallega, cuyos presidentes llevaban años intentando alguna suerte de negociación que hiciese posible el reencuentro de todos los libros, pude entrar en Meirás para registrarlos. El inventario de esa porción notable de su biblioteca se publicará próximamente y fue entendido en su fase originaria como factor propiciador de la recuperación institucional de la propiedad bibliográfica para la titularidad pública. Eran patentes el desorden y el deterioro, pero también milagrosa la persistencia del papel, teniendo en cuenta el procedimiento de apropiación y la postergación de los libros, salvo en el caso de los que exteriorizasen alguna grandeza editorial o valor aparente, un trofeo que Franco y sus herederos siguen instrumentalizando en notorio detrimento de Emilia Pardo Bazán. Además de los ejemplares identificados, cada uno con su propia historia y con la plusvalía de ser propiedad de la autora de los Fazos de Ulloa, se impone la triste evidencia. Numerosos títulos señeros se han perdido, o en el mejor de los casos, permanecen ocultos en domicilios diversos de propiedad privada de los Franco, presumiblemente en la coruñesa Casa Cornide, en la casa natal del caudillo en Ferrol, tal vez en el domicilio último de la hija de Franco, en Hermanos Becker, Madrid. No se descartan títulos erráticos. Por otro lado, hemos de tener en cuenta las viviendas sucesivas de Emilia Pardo Bazán en Madrid, el dinamismo de su carrera literaria, los libros prestados o extraviados, los libros robados, quemados, devueltos. La historia de su biblioteca en la granja de Meirás se remonta a la época del bisabuelo afrancesado y masón. Su traducción de la Henriade de Voltaire está en Meirás, al igual que otras obras de calado filosófico, de polémica y apologética afines a la Encyclopédie. Los pensadores de Japón algo pesaron en su filosofía, gustaba de recordar la heredera, los clásicos todos. En fin, un sustrato de gran valía, no solo cuantitativa, es efectivamente el de los libros del siglo XVIII, con impresos de gran calidad tipográfica. El abuelo paterno y el padre de Emilia, con sus esposas, aportaron un considerable número de títulos y suscripciones. No dejaron de hacer crecer un acervo que debía constituir un conjunto cuidado y organizado que no se vedó después a las aficiones lectoras tan precoces de la hija única, aunque las novelas francesas tuviesen el olor de la fruta prohibida que ella saboreó con delicia en casa como en residencias ajenas. Muchas claves de sus escritos, las anotaciones manuscritas de sus libros, Verbigracia, Madame Chrysanthème de Pierre Loti, autor bien presente en Tabernas, todo el comercio intelectual y sensitivo que entabla con sus lecturas, es la filigrana de esa biblioteca en vilo, como la he calificado en el catálogo de la exposición de la Biblioteca Nacional de España, coordinado por Isabel Gurriel. Como escribió en 1886, del pico de la pluma apoyado sobre la cuartilla en blanco sube por la mano al corazón, a manera de corriente eléctrica, un deseo de expansión, un afán irresistible de comunicar al público lo más recóndito de nuestro pensar y sentir. Bien mirado, el arte no es otra cosa sino la comunión del alma individual con el alma colectiva, si vale llamarla así. El acto de escribir a solas, el encuentro de la pluma o del pincel con el papel, infunde ese afán de transmisión, de tránsito, de proceso en el que el espacio y el tiempo logran abolirse para pergeñar, eliminando lo insignificante, como diría Frank Lloyd Wright, o nimio, disolviendo el marco, haciendo indisolubles interior y exterior, para pergeñar la estampa paisajística, el mundo flotante, la iluminación de la realidad, por cotidiana que sea, y el elogio de las sombras, el elogio de sus sombras.
Tanizaki dice. Escribir como leer o pintar es desvelar la realidad oculta sin perder el ensueño. Tal modus operandi se asemeja al de Hokusai, artista de las pequeñas cosas, descubridor de la geometría oculta de la naturaleza, loco de la pintura, de la precisión y de la poesía, a quien Pardo Bazán llega a comparar con Goya antes que Gironella, y cuyas vistas de Edo, en cuyo periodo crea, antes de la era Meiji, contemporánea de la escritora, formaron parte de los fondos documentales de la biblioteca de Emilia Pardo Bazán. No en vano lucen su cuño rojo. No siendo esta una de las obras más conocidas del autor de las 100 vistas del monte Fuji, resulta difícil encontrar ejemplares de tiradas tan antiguas, de 1800, incluso en Europa y en el mismo Japón. No se ha reeditado ni conozco otro rastro de esta obra, salvo en Tokio y gracias a la amabilidad del profesor Keizo Obuzu, que me hizo notar la rareza del ejemplar. Aunque falte el segundo tomo, que probablemente alguna vez obró en poder de la autora gallega, la hermosura de estas estampas, la persistencia del trazo y del color, la combinación de los versos Kiyoka con su subrayado irónico y ambivalente literario, dota a este documento precioso de una categoría estética singular como objeto de arte. A su luz es posible justipreciar mejor los designios universales, no solo cosmopolitas, de una biblioteca que es un mundo de dimensiones aún insospechadas, que abarcan los frutos consabidos del positivismo decimonónico, las lecturas propias de las mentes cultivadas de toda procedencia y lengua, pero también los saberes perceptivos de materias más heterogéneas y acaso más fecundas para una creadora porosa. Una biblioteca mutante, caleidoscópica, de senderos que se bifurcan y devienen laberintos, de jardines y recovecos. Las publicaciones periódicas son frondosas arboledas de vegetación. La propia autora contribuyó a engrosarlas. Cuando registra el fallecimiento de Mutsu Ito en agosto de 1912, se refiere enteramente a Japón, que, escribe, ha subido mucho en Europa y por consiguiente en España, pues no hemos de dar por admitido que estemos fuera de las corrientes y que el África empiece en los Pirineos. Destaca el papel de los misioneros, el de los holandeses, el ardiente e incontrastable patriotismo de Japón, pueblo ictiófago y vegetariano. Alude a sus primorosas porcelanitas verdes y color rosa, a sus tibores de satsuma soberanamente elegantes, con armónica fusión de tonos grises y dorados. Pondera asimismo el excelente cálculo, el tesón y la marcha rectilínea de su historia. Nota cómo vencieron a Rusia con suma elegancia, con unas actitudes sencillas y bellas que avaloraron el triunfo. Cómo son fabricantes de tacitas, caretas cómicas y juguetes, dibujantes y miniaturistas de álbumes, prolijos y graciosísimos escultores de bronce, madera y marfil, bruñidores de la tersa laca, constructores de abanicos gentiles y ligeros, bordadores de kimonos y kakemonos con vuelos de cigüeñas, habitantes de casas de bambú con tabiques de papel. En suma, ese pueblo emboscado tras un macizo de crisantemos que en Madrid, donde poco se sabe de cosas asiáticas, despierta simpatía por su cultura, su cortesía, su modernidad. A través de Francia, como apunta Carrasco Arroyo, a través especialmente de las exposiciones universales y no solo las que se ubicaron en Francia, o de sus contactos barceloneses en el Cau Ferrat, de Domènech, de Rusiñol, de García Llansó, pudo degustar el japonismo. En agosto de 1896, al publicar una necrológica de su amigo y maestro, al que tanto ha leído, Edmond de Goncourt, lo nombra responsable del advenimiento del arte japonés, que coleccionó y recogió en las tiendas de anticuarios y charmarileros de París. Porcelanas, cajitas, telas, bronces, libros, estampas y hasta abanicos de época. Recuerda los cachivaches orientales en el Trocadéro, los sables de esculpida vaina, los kakemonos donde vuelan las grullas y echan fuego por los ojos los dragones y los monstruos quiméricos, que parecen abortos de pesadilla, el lienzo que el artista empieza a manchar, el dibujo que traza velozmente, los adornos que desarrolla sobre el recuerdo,
en el barro que modela, reminiscencias de la peculiar concepción del arte japonés. Lo subrayo, curiosos y geniales cuadernos de los grandes artistas japoneses. El aura oriental, la marca del Japón, sus caricaturas. Esa indistinción, añado yo, entre comedia y tragedia, entre hedonismo y pulsión consumtiva, ese vértigo manso, tan crucial en su estética como incomprensible para autores de manuales al uso. Cuando imprime con todo lujo su poemario Jaime, sus versos se graban en papel japonés. Al visitar el lugar de trabajo de Galdós en 1891, registra que el techo del saloncito es blanco con cenefa roja, se refiere a la casa en Plaza de Colón, y en el centro se abre, como flor de disforme y pintarrajeada corola bermeja, turquí y esmeralda, una sombrilla japonesa. Es el rastro visual, el tropo, si se quiere, de un amor extinguido, que alguna vez pudo unir el interés por el arte nipón. Y es llamativa su alusión siguiente. No hay muchos libros en el despacho de Galdós, sino los justos, los que bastan a un observador tan prendado de la vida callejera como Galdós. Obras clásicas en su mayor parte, bien encuadernadas, con señales de haber sido ojeadas y aún releídas, pero formadas correctamente y abandonadas casi siempre por una enciclopedia que se llama La Sociedad. Un estantillo contiene la colección minúscula de Walter Scott. Su mirada sagaz la ve lejos, muy lejos, de la frondosidad vegetal y exuberante de Meirás. Los dos extremos del mundo son atalayas preferentes por excéntricas para verlo, para pintar la tormenta y el viento, la naturaleza, el paisaje, las sombras y la luz que de ellas se desprende. La literatura de Emilia Pardo Bazán, el paisaje de sus obras, no puede entenderse sin el sustrato nutriente de los libros que leyó, que estudió, que acarició y guardó con explícito ánimo compilador. Beber en esas fuentes le deparó el aprendizaje y el estímulo, la guía y el referente que impulsaron su ansia de creación. La realidad inmediata, tan desdeñada por los románticos, atrajo su interés analítico, pero fue su mirada poética, su genio o talento artístico lo que transfiguró su escritura. No es el realismo compacto y mostrenco, tan insuficiente para abarcarla, es la quimera del arte. Es el soplo del viento que pauta la conversación de dos jinetes, ritmando con la naturaleza la lucha humana. Es la lluvia, la geometría, pero también la sombra lo que quiere captar. Y eso es algo que aprende sola, manejando el pincel, fijando bien la atención visual, el zigzag de la percepción y el nervio acústico. El lector puede sentir el fuerte viento en los paisajes del Edoko Hokusai, un viento capaz de arrancar árboles y echar a los personajes fuera de escena, desenfocándolos. Cada trazo es decidido, vigoroso, ágil. Las líneas son delicadas y ondulantes, suaves y llenas de ritmo, como estudia David Almazán. El vacío tiene una gran importancia en la composición de Hokusai, como los intersticios, hueros, maca, entre las ramas de los cerezos silvestres o los brotes de los pinos. Los silencios, como los blancos, son elocuentes, puntúan las voces y los tonos. Sutiles cambios en la tonalidad de las tintas permiten dar perspectiva. Un fino sentido del humor alienta en su obra. Aspiraba a alcanzar la forma de las cosas. La estructura verdadera de los seres naturales, animales, plantas, árboles, pájaros, peces e insectos. De los gestos, de los peregrinos. A los 90 alcanzaré, escribió Hokusai, y evocará después Pardo Bazán, el misterio de las cosas. A los 110, había nacido en 1760, una sola línea mía poseerá el soplo de la vida. Ilusión de lo real, poética del instante fugitivo, persistencia de la forma. La autora de La Quimera pudo haberlo aprendido o corroborado en el libro de grabados con Kiyoka, Touto Shiokei Ichiran, la colección de paisajes hermosos de la capital este, a la que antes me refería. Una obra de 1800, año 12 de la era Kansei, con ilustraciones cromoxilográficas de Hokusai. Un libro con prólogo y 10 cuadros,
de 30 por 21 centímetros, que conjuga los lugares conocidos de la ciudad de Edo, antiguo nombre de Tokio, y las canciones locas, Kioka, que tratan con humor e ingenio, con doble sentido, Kakeko Toba, sobre los mismos lugares en estrofas de 31 sílabas, sobre usos y costumbres al paso de las estaciones. Agradezco al profesor Obuzu y a Kozai su inestimable ayuda para descifrar la escritura y el sentido de lo que, del que he llamado álbum japonés de Miria Pardo Bazán, cuya edición preparo. El libro se autodefine muy oportunamente como un injerto en otro, titulado Edo Sakura, la flor de cerezo de Edo en pinturas, y se destina a hacer florecer y exhalar aromas a todos los rincones del campo y hacerlos llegar a los que viven lejos de Edo. Los grabados, llenos de ligereza y poesía, de ironía y pulcro detalle, apelan a los lugares paisajísticos de Edo, a los miles de barcos que depositan su carga en sus muelles gracias al temperamento comprensivo y franco de los tokiotas, a la dispersión de las nubes, a la frescura de la mejana del río sumida, al sabor ácido de la ciruela madura, al oleaje que azota las playas en la bajamar, al lugar de los juncos, a la bruma flotante, a personajes reconocibles en cuentos antiguos, en el teatro. En 1897, Pardo Bazán asegura que prefiere no saber nada de un escritor que saber cosas sin conexión ni enlace posibles con sus libros. Ella misma quiso dar de sí una autobiografía libresca o libraria, la que forja su carrera en las letras, la de cómo entra en contacto con los libros, cómo accede a ellos primero de manera ensimismada y casi secreta, y cómo llega a escribirlos y atesorarlos. No se ha escrito todavía la historia de sus libros, los propios y los que lo fueron por habitar sus librerías, los que más le importó legar a la posteridad. Por ese motivo es crucial respetar la organicidad de su biblioteca, evitar su desmembración. No solo quiso que su expansión hacia la sociedad, en primer término hacia la República de las Letras, pero a la sociedad en su conjunto, para la que clamó educación a raudales, se tradujese en la publicación de sus escritos, novelas, ensayos, cuentos, crónicas periodísticas, libros de cocina, sino que proyectó y dio forma a un continuum bibliográfico exhaustivo, singular, propio. Su cuño técnico, que indica su índice topográfico, es garante de su localización inmediata. Cada vez que precise consultarlo, que alguien se lo pida prestado, lamenta que sea frecuente la petición, especialmente si es de sus novelas, sabrá dónde encontrarlo. Aunque muchas veces se ve obligada a citar de memoria los libros que ha leído, los pasajes que quiere traer a colación, sabe que la referencia se halla inscrita en un espacio perfectamente ubicado en las estanterías de nobles maderas, en las vitrinas y en las gavetas y hasta en la mesa de trabajo. Un porcentaje nada menor del total de los libros de Emilia Pardo Bazán y no solo el tercio de los conservados que aún sigue, en el que el dictador porfió en llamar Pazo de Meirás, se resiste a emerger o se ha perdido de manera irremisible ya, derruido por el paso del tiempo y las sevicias de la intolerancia. Lo que persiste y debe persistir para generaciones actuales y futuras es la entidad indesmayable de la erección de facto de su biblioteca, la de las Torres de Meirás, como ella misma y sus inmediatos descendientes, especialmente su hijo Jaime, se propusieron perpetuar, su fortaleza mnemónica. Los trasiegos de los libros debieron de ser constantes, infatigables. Baúles, cajones, correos postales, porteadores que por Sada llegaban cargados con destino a las Torres de Meirás. Muchos anidaron en Madrid, en sus sucesivos domicilios, y en Coruña, pero deberían confluir en su desembocadura, cual un río caudaloso que va a dar en el mar ese piélago insondable que quiso navegar, unas veces a flor de agua, otras en las tardes de acacias rumorosas, sumergiéndose en sus honduras más impenetrables. Muchos títulos faltan. Así, Dai Nippon, el Japón, de García Yansó, de 1905, que apenas trata de ukiyo-e, aunque reproduce alguno de Utamaro. García Yansó llega a ser impulsor y difusor de las estampas xilográficas al fundar, con 92 de ellas, en 1912, en Madrid, el Museo Nacional de Artes Industriales, hoy de Artes Decorativas. Faltan muchos volúmenes de colecciones, algunos cedidos en 1978 por su última heredera, su nuera,
a la sede de tabernas. Faltan los incunables. Entonemos el elogio de las sombras, porque esas lagunas, esos vacíos, ayudan a aquilatar mejor el acervo que nos queda. Tal es la magnitud y la calidad del tesoro bibliográfico que llegó a disfrutar ya en las postrimerías de su vida, concluida varios lustros después, la obra de edificación que ella misma, con su madre, diseña y proyecta. Una de las cosas más tristes de este mundo, escribió con pena, donde tantas tristezas nos rodean, es la dispersión de las colecciones por muerte del coleccionista. Los objetos reunidos por Goncourt, escribe, formaban parte de su alma. Eran algo que me es imposible representarme en otra parte más que en aquella casita de Auteuil. La Biblioteca de las Torres de Meirás, la de Emilia Pardo Bazán, es su autobiografía, como Mangel diría, la de sus libros. Tenemos oportunidad de reconstruirla en buena parte. Las exquisitas y cotidianas estampas de Hokusai le brindaron pincel y vistas. Milagro de supervivencia, desafiaron el pillaje y la incuria para llegar hasta nosotros. Cumplieron su propósito, la expansión universal del arte. ¿Qué otra cosa postuló siempre Emilia Pardo Bazán? Arigato, genki desu. Muchas gracias. Arigato desu. Y せっかくいらした方で質問とかチャットはね、ではそうですね、最後に日本語でいいです。例えば広重とか北斎の絵の影響はエミリア・パルドバさんの作品に感じ取れるんでしょうか。広重とか北斎のあの版画の影響ですね、絵の影響。Perdón, pero es que no he oído la pregunta, si es que lo era. Aquí te preguntan que, por ejemplo, las ¿sí? obras de Hiroshige, Hokusai. ¿Dónde podríamos encontrar? No, han influido en la novelística de Emilia Pardo Bazán. Perdón, pero es que no puedo oír. Sí, ahora sí. Sí. Ah, sí. No hay constancia, o yo no la tengo al menos, de mención alguna en la obra de Emilia Pardo Bazán de este libro de estampas. Ella no menciona poseer este álbum en ningún lugar de su extensa producción poligráfica. Sin embargo, a través de las alusiones, algunos extractos de ellas he leído, se desprende que era una gran amante no solo de la escultura japonesa, sino de los libros ilustrados, de los álbumes, ¿no? De los cuadernos que dice, de dibujos, ¿no? Es misterioso de momento cómo llegó a sus manos, cómo pudo hacerse con este álbum japonés de Hokusai, que es una pieza antigua, una pieza cotizada en el mercado de las artes del Extremo Oriente, entonces tan vivo en París especialmente, pero también en algunos lugares de la península como Barcelona y después Madrid, ¿no? No he visto nunca, y he buscado intensamente alguna mención, no he visto nunca que ella se refiera a esta posesión suya. Pudo ser un regalo, pudo ser una pieza que encontró en alguno de los establecimientos que en París, Sichel, por ejemplo, el comerciante
especializado en artes orientales vendía, lo desconozco de momento, ¿no? No descarto que pueda aparecer alguna información, porque todavía hay textos de Emilia Pardo Bazán por exhumar, ¿no? Pero no todas las obras de su biblioteca merecieron comentario por parte de la autora, como es obvio. Sin embargo, una pieza tan singular, salvo si era muy íntima, podría haber tenido ese comentario, ¿no? A través de Lázaro Guardiano, Lázaro Guardiano o toshite kono hokusai no kyokai hon o tenireta no dewa nai ka tteiu shitsumon ga detemasu kedomo, kore nitsuite wa shouko wa ikaga de shou ka? Es una posibilidad entre las que barajo, desde luego. Abrigo la idea de que se trata de una adquisición tardía, finisecular o ya del siglo XX. Creo que en el trato más íntimo de la escritora en ese momento ya no estaba José Lázaro, pero en cualquier caso, como coleccionista, refinado coleccionista, pues sería seguro un motivo de conversación entre ellos el del japonismo y consiguientemente el de los ukiyo-e. Lo que me ha interesado especialmente es esta conexión que establece con la sensibilidad cromática, pero no solo cromática, por supuesto que obedece también a una sintonía de percepción porosa de la naturaleza, de la realidad, ¿no? De los sueños, ¿no? Esa sintonía que ella encuentra muchas veces en escritores, en artistas, que no están en su entorno, en el entorno peninsular o incluso europeo, ¿no? He sabido su grado de penetración en la literatura rusa y el hecho de que viese con una capacidad tan abarcadora y tan profunda, ¿no? El alcance de la literatura rusa, ¿no? No se trata de un contacto superficial, no se trata de una moda pasajera, como tantas veces se viene repitiendo desde Menéndez Pelayo y Clarín, ¿no? Sino de una concepción absoluta del arte, ¿no? Que requiere, por supuesto, en los lectores, en los estudiosos, en las aportaciones de la investigación, una visión espectral amplia, que es fundamental, me parece también, para entender su biblioteca. Muchísimas gracias, profesora. というエミリア・パルドバさんがこの東方、まあ、ロシアとか東の感性も美的感性も、まあ、備えていたっていう話ですけれども、むグラオラゴンサレス・エラン・プロショール entonces sí, ahora lo que pasa es que aquí en Japón ya está completamente oscuro de noche, así que ya es hora de cerrar la sección. Muchísimas gracias. Después les envío agradecimientos. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Adiós. Muchas gracias.
Un saludo cordial desde Madrid. Gracias. Gracias, señor director. Muchas gracias. Invitación. Gracias. Gracias. Gracias al traductor. Ha sido un esfuerzo que agradezco especialmente.